ХӀажимурад гӀурусазухъе ин. Мун гьелгунищ рекъарав, рекъав нижер багьадур? Расул ХӀамзатов. Цо нухалъ жиндирго къваригӀелалъ Веденове унаго, ХӀажимурадида гӀандив данчӀвана цевего лъалев вукӀарав мунапикъзабазул цояв. Гьев вукӀана макруяв генерал Аргъутинскиясул жасус. Наибас Шамилихъе унев вугилан абидал, гьес абуна, чӀвалеб бакӀалде унев мунго кинав гӀабдалилан. Гьебмехалъ васвасдизе ккарав ХӀажимурадица, жиндиего мутӀигӀав ункъо чиги вачун, чачаназул Гехи росулъе нух босана. Цонисев наибасул чӀужу гьениса йикӀана. Гьелде щвезегӀанги гӀурусазул рахъалде ине ургъулев вукӀана ХӀажимурад. Гьес жиндирго бугеб бечелъиги босун, Гехиялде ритӀарал чапарал имамасул муридзабаз ккун, Веденоре щвезарун рукӀана. Гьединлъидал лъутун унев ХӀажимурад кквезелъун киналго нухазда хъаравуллъи чӀезабун букӀана. Имамасул амруялдалъун ХӀажимурад бетӀергьанаб кинабго малги бахъун, байтулмалалде кьун букӀана. Хъаравуллъиялдаса ворчӀарав ХӀажимурад аскӀосел гӀадамалгун гӀурусазул Воздвиженское хъалаялде щвана. 1851-абилеб соналъул 23-абилеб ноябралда хъалаялъул бетӀер полковник Воронцовас, сардарасул вас, лъутарав наиб кӀудияб рохалида къабул гьавуна. ГӀурусаз ХӀажимурад жидерго рахъалде вачӀиналъул хабар кӀудияб рохеллъун рикӀкӀана ва пачаясда лъазабуна. Тифлисалде щведал, сардар Воронцовас ХӀажимурадил кӀудияб хӀурмат гьабуна. ХӀажимурадица гьезухъе Шамилил аскаралъулги рагъул сурсатазулги баянал кьуна. Цонисев наибас сардарасда гьарана, асирлъуда ругел муридзабахъ жиндир хъизан-лъимал хисизе изну кьеян. Сардар гьелда разилъана. Гьеб хабар щведал, имамас абуна: «Диени цӀакъ бокьилаан гъазаваталда асирлъуде ккарал гъалбацӀал эркен гьаризе, амма ХӀажимурад живго исламалдаса арав гӀечӀого, гьесул расги гӀайиб гьечӀел лъималги куфруялде ине дица риччаларо. Къиямасеб къоялъ Аллагьасда цебе жеги балугълъиялде рахъинчӀел гьесул лъималазул жаваб дица кьезе ккола», – ян. Пачаясул аскарал имаматалъул ракьалде рачӀунел ругилан хабар щведал, имамас хехго Дагъистаналъул я Чачаналъул наибзабахъе кагътал ритӀулаан, аскаралгун пуланаб бакӀалде щваян. Щибаб росулъ рукӀана имамасул кагътал щвезаризе тарал гӀадамал. Риидал хасало къаси-къад батӀалъи гьечӀого, Шамилица абураб бакӀалде ракӀарулаан наибзабазул аскарал. Ведено ругел муридзабаз чуял кьололаан ва «Ла илагьа иллаллагь» абун зикруги бачун, имамасул минаялда аскӀоре данделъулаан. Гьенире ракӀарулаан Веденоса гъазаваталде рачунарел харабиги, гӀалимзабиги, лъималги. Гьел киналго кьер гьабун чӀолаан ва квералдаса убачги гьабун, имам гъазаваталде нуха регӀулаан. Имамас амру гьабун, хазиначияс мискинзабазеги гьардухъабазеги гӀарацги хамги бикьулаан. Имамас гьезда абулаан: «Дица нужеда дугӀадул аманат гьабулеб буго, нужеца рагъда нижее икъбал кьегиян дугӀа гьабе, Аллагь рехсе ва садакъаги кье. ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда гурхӀила ва гьес нилъее бергьине кумекги гьабила», – ян. Ведено росдал ракь тезегӀан зобалалде рагӀулеб хӀалалъ зикруги бачунаго унаан имамасул аскар. Шамилил гӀадат букӀана рагъда ккараб хӀасил бицине цевеккунго Веденове чи витӀулеб. Гъазаваталдасан тӀадвуссун вачӀунаго, росу рагӀалда кьер гьабун, имамасда данчӀвазе бахъунаан Веденоялъул жамагӀат. ХӀажимурадица Тифлисалда моцӀгӀанасеб заман бана. Гьес гиназ Воронцовасда абулеб букӀана, жиндихъе цо солдатазул полк кьуни, жинца цо моцӀида жаниб тӀолабго Дагъистан нужее мутӀигӀ гьабизе бугилан. Амма сардарас гьесул рагӀаби гӀадахъ росичӀо. Щайгурелъул гьесда Шамилил вукӀарав наибасда божизе кӀвечӀо. Гъумекиса ГӀабдурахӀманица хъвалеб буго: ХӀажимурадие имам тӀаса лъугьиналъе гӀоло гӀурусазда кӀудияб кьаби щвезабизе бокьун букӀанила. Щиб гьабуниги, ХӀажимурадида имамас ккуралъуса хъизан-лъималахъе рорчӀизаризе кӀвечӀо. Гьес сардарасда гьарана жив бусурбабазул росулъ гӀумру гьабизе виччаян. Воронцовас гьев нухаялде витӀана. КватӀичӀого ХӀажимурадил гӀурусазул рахъалде иналдасан ракӀ бухӀана. Гьез цонисев наибасда хадуб кидаго хъаравуллъи чӀезабун букӀана. Ахирги гьабизе жо тӀагӀарав ХӀажимурадица чанаве араб бакӀалда цадахъ рукӀарал солдаталги чӀван, Дагъистаналде ворчӀизе къасд гьабуна. Амма гьенив тушманасул къорикье ккана гьев. Гьеб букӀана 1852-абилеб соналъул 28-абилеб апрель. АхӀуд бахъун тӀаде щвараб гӀурус аскаралъ ХӀажимурадил къокъа сверун ккуна. Гьес кверде вачӀине инкар гьабидал, солдатаз гьесда тункӀил цӀа лъуна. Ахирисеб хӀухьел цӀазегӀан гьезда данде вагъана ХӀажимурад. ЧӀван хадусаги гьесда аскӀоре къазе кӀоларого рукӀана офицерзаби. Гьез наибасул бетӀер къотӀана ва сардарасухъе Тифлисалде битӀана. Цинги Петербургалде битӀараб ХӀажимурадил гвангвара гьабсагӀатги гьениб музеялда цӀунун буго. Цо чияс имамасда мацӀ гьабун бицана пуланав вехьас как балеб гьечӀилан. Гьесул гӀиязде хьул лъурал мацӀихъаби рукӀана гьел. Имамас вехь жиндихъего ахӀана ва гьесда как щай баларебилан гьикъана. Вехьас Шамилие гьадинаб жаваб кьуна: «Я хӀурматияв имам, дица цониги как толаро. Кинабго гӀайиб как базе лъаларел дир гӀиязда буго», – ян.